King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu. Itamu ngan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa, natbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalansangan, ampong keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka, king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king kasaupan ning kekang malagrasya. Amen. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaban iting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios ampong apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting kapat a aldo. Talakad tamu. Ing kasantu-santusan a Birhen, pagnasan nang e mu nanu, ing ipanalangin la ring makasalanan. Makanyan pin, uling ing yatu lelangan ne ing Dios, ban munye ligaya keya. Lelangan ne ing tau kawangis na, at saka ne inatbus king maulagang daya na ning Anak nang kasantu-santusan. Inya sukat neng parangalan ampong samban ning tau, dapot o makasindak na ngan ing mapapalyari. Ding tau sinalangsang lang pepainggulut king karelang Dios ampong Ginu, at alang tuknang ing pamikasala ra keya. Makapangilabut damdaman ing dakal a kapanyumpan. E mu malyaring tangalan a e ka mu sana mipakulisak king sindak. Ing keyalang pamangiling king Domingos ampong piestas a makarikil king Ginu, dapot ngeni ilang gagawan dang pipaglibangan. E ro pangilinan bitasa king pamagobra, at kareting aldo karin la darapat miyayaliwang dewakan. Ding nasyones sinalangsang la ngan kang Kristo ampon king keyang Santa Iglesia. Ing kabalatungan at ing dewakan, manyupil la king sablang karinan. Lalapit antimong mabilis a mangaragul a alun, ba nang akmulan, ipalbug ing mabilug a ketawan. Itamu ngan. Nanung sukat daptan king anti kaniti ing manalangin king Dios, aldo-aldo e apabilang ding mangasirang kaladua, at magtunga-tunga nga tana waring makanyan. Metung karing paksa niting nobena, yapin ing ipanalangin la king Dios ding makasalanan. Tutupad ta wari kaniti, yapin ing panalangin la ring Dios, dirikil ta kaya aldo-aldo ing ditak a panaun king pamanalangin, ban mabawas ing kasalanan. Pigaganakan ta sa itang lumbe ning kasantu-santusan a Birhen, kaniting pamipakit na, pati tantu tang ilako ing kasalanan, lalu ing kapanyumpan at ing keyalang pamangiling karing aldo piesta. King saguling penandit ngeni, pigunaman tamu ing kekatang dimdam, at aduan tamu ing grasyang pagnasan tamung kamtan kaniting nobena king kapat a aldo. Lukluk tamu. Mikalat ing balita dikil ketang pamipatilip ning Birhen. Antimo naman itang kapangakuan nang Bernardita, a ume ketang karinan king lub ning 15 aldo sane. Dakal lang tutu ring taung manibatan king miyayaliwang lugal a pupuntang magsundu karin king gruta. At kanitang 21 ning Pebrero, libu-libu la retang makatipun karin. Kabud saslag ya ing aldo, manenayang manakit ketang makapagmulalang mararapat karetang batu ning masabile. I Bernardita, king pamanupad na ketang kapangakuan na king Birhen, tinalas ya libutad da retang kekaldan. E ya megulu isip ampon pilubluban, anggana king miras yang malapit ketang gruta. Miyuman ditak kanita, minalis ya aske itang lupa na, sinala yang mitmung leguan, itang anggang pangilus na, ipawaga na king anti ya mu waring makarungut ketang ligaya. Itang asbuk na makabuklat yang bagya, detang nuan a mata na mayayamu lang tatangal ketang alang kapares a legua na ning Birhen. Detang anggang makarungut ala lang akakit nanuman. Dapot ilangan, anti rang ulan pauli nitang aske a akakit da kang Bernardita. Makapasyag ya kaniti ing Doktor Dosus, at kabud ikit neng makanyan, pegumasdan neng miamasamas. Tela ne pulsu at saka nganang mengamanu. Ali ining mapapalyari kang Bernardita, aliwa ing mataram nang sumpung ning sakit a pelaguan dang katalepsya. Aliwa naman ini ing pangatalihan da ring mapipiraya, nune iting mapapalyari, metung a bage a makapagmulala, a e na abut ning kabaluan da ring medikos. Kanitang kaorasan i Bernardita ketang pangasiklod na, linakad yang malapit ketang gruta. Ing Indu ming pakalulu, i Mariang kasantu-santusan, lingu sanang linawe, king tutung malumbe a pamanimanman itang mabilug a labuad. Pamanakit nang Bernardita king anti kaniting aske, nganang kinulisak mitmung sindakan. Nanu pung panandaman yu? Nanu ing sukat ming mayap daptan? Ing ipanalangin yu ring makasalanan, nganang mekibat ning maligayang Indu ning Dios. Kanita ing pusu ning malinis a Bernardita, kinatmu ya king pagsalbat, uling atangalan na itang sakit a panandaman na ning lupa ning Birhen. Nanantala itang lupa nang maningning, bigla yang miyalis king e pasabing lumbe, at minagus itang luang bubulug da ring mata na. Siklaud tamu. O Indu ming lubus a sinta, panyawad mu ke sa pu king kasantu-santusan mung Anak, metung a pusung malinis at milalablab king pamalsinta king Dios, ban nung panamdaman mi ing makalunus a kabilian da ring makasalanan, adaun ming alang likat ing grasyang mibalik la salub. Patubuan mu naman sa kekami ing kapalsintan, ban aldo-aldo akasaman mi ing kasalanan at yang luluguran mi ing Dios. angga king miras keng alang panganib ketang sadsaran ning ligaya. At ba ming nabangnan iting grasya, pangadyan mi la ring Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Manalangin tamu, itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria. King kapilan pa man e pa meramdam mesabi, king ating katau mu man karing e pa bilang a migsantung king malmung pamanampun. Minyawad king kekang saup, at menigkapu king pakalulu mu, asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan. Dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes, at ing agyang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, panalangin mu kami. Virgen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sari linis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sari linis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sari linis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sari linis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sari linis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sari linis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sari linis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Virgen a sari linis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sari linis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sari linis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Virgen a sari linis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sari linis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sari linis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sari linis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sari linis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sari linis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sari linis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sari linis ning datnat kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sari linis ding angeles, Panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas. Panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas. Panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires. Panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding virgenes. Panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig. Panalangin mu kami. Abugada rang sarilinis ding makasalanan. Panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding erehas. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes. Ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Ginu, atindu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau, migdalit na kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku, king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan ning manyaman, malino ampong makanono dadanum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning malagrasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Talakad tamu. Virgen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Lisyan na ing lungkut ampong kasakitan a kepanigana ning masamyung rosal. Lisyan na paglasang ing Birhen a mahala king tula at ine magmulang titipan. Virgen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalang maputing musila, layuning pandung na, maus na ning miglad. Bayu masalikut ing anak nang liyad, ampon ayampunan ding sila palad. Layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti, iya ing sampaga. Virgen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keng Bernardita, ing keyang kamumulan, meyuman ing lub na. Dapot pamakaimi pabalikwas ya, metung na ring tau nganang sinabi na. Lisyan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Virgen king tula tinititipan. Virgen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Siklaud tamu, manalangin tamu, itamu ngan. O Dios, O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panikapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan, uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magrasyang gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yampang dari Anaceta Gomez, Rian Rivera, Rose Ann Gomez, Renante Gomez Jr., RJ Rivera, Arabella Rivera, Sosima Maningas, Felipe Maningas Sr., Zenaida Belgica, Nico Belgica, Zai Garcia, Angelica Joy Belgica, Gian Carlo Mendoza, Bansil family, Mr. and Mrs. Danilo Lalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carrion, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, Jan Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin Jan Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Rodel and Jennifer Romero, Sally and Let, Snooky Roque and family, Remy and Zenny Mercado and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Laverne and Maureen, Alicia Claire and Leven, Buddy and Annie Gomez, Noel Santos and family, Carmelita and David, Maria Fres David, Don Mark and Angel, Joseph Olalia, Engineer Renato and Mirna Rivera and family, Mark, Michelle, and Lila Rivera, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marco and Zion Manabat, Charlie and Carol Lebitag, Noemi Luzong, Noel Luzong, Nomer Luzong, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmund Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layug and Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, June Carlo Joseco and family, Rose Amari Pineda and family, family Duga Pineda, Alan Pineda, Alvin Pineda, Arnel Pineda, Ray Daag and family, One Pine Med Drug and General Merchandise, Juan Carlos, Zach Dilan, Catherine Sadsad, Rivera and Miklat family, Miss Lourdes M. Escoto, Jess Mercado and family, Jemarie Mercado, Justin Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Ricky and Aleli Cura, Lourdes Macapagal and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lil William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Marie Castro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dali M. Yambao, Yalung family, Melinda Cruz, Lita Dumlao and family, Mark and Chris Dumlao and family, Mileto Campo and family, Malu Pagku, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Palyasigi Taburnal and family, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalyo and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Tahonera and family, Don and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan, Maria Carmela Lu T. Palyasigi, Ed and Marie Lascano, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Eli and Early Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie, and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Maria Di Marucut, Augusto and Clotilde Carrion and family, Marilu M. Regala and family, Julie Pineda and family, Mac and Grace Torres para king karelang 33rd wedding anniversary, Gelogo family, Mr. and Mrs. Reynaldo Yap and family, Marie and Yuan Christoph, Mercy Cuenco, Santiago Carrion and family, Alfredo Duya and family, Ben Tala and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christy, and Nirvana, Diane, Barbara, and John Kelvin Castro and family, Lydia Rivera, Jose Blas Carlos Jr., Gozum and family, Rowena Soto, Dimgak and family, Elio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel Angeles and Kathleen Joy Angeles, Valentino Angeles and family, Maggie Arcega and family, Mr. and Mrs. Ricardo Capili and family, Lourdes Pineda and family, Paulo Maningas, Hermisa D. Mehirang, Andrew Mehirang, Dong and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Elena Sigua and family, Raymark Angeles, Mr. and Mrs. Johnny Y. Galang, Clarice and June Mariana Carmina, Barangay Pastoral Council headed by Captain J. Orseo, Celi Pineda, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Ronald M. Tungul para king kayang birthday, Jose Guanlao and family, Beth Manatiga and family, JJ Lotlot Palyasigi and family, Federico C. Sabado and family. Nina Dumandan para king kayang birthday. Japor Riza Juan, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia, Elias O. Ligaya para king kayang birthday. Grace Ann S. Lagzamana, Nico and Ivy Montenegro and family, Mr. and Mrs. Oscar Acude and family, Aurora Santos and family, Lucas and Collier and family, Lisel Soto and family, Lerma Soto, Ernie Verges de Dios, para king kayang birthday, Adelaida Soto, Lerma S. Verges de Dios. Makanyan mu naman yabe tala king panalangin tamu ding special intention da ri Estrabilio Santos and family, Sarsalejo and Pamintuan and family, Ira Rivera, Erica Zamen David, Zane and Rivero Manabat, Emerson and Ken May David, Mrs. Babylin Maglaki, Irene Quiros Quizon, Bernadette Lou S. Herrera, Joseph Jerome M. Supan, para king kayang good health, Alfredo and Betty Garcia and family, Janet Terrado, Arnel Terrado, Adrian David and family, Rochelle Joy Manalastas, Ronald Simon, successful operation, Rosnelia Guanlao and family, Lay Ann Macapagal, Arian Garcia, Earl Jan Capati, Eric Jan Capati, Mr. and Mrs. Carl Mamak, Jim, Patrick, Katrina, and Zion Ong, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Cheng and Dan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Lusung and family, Maria Rita Teresita Hinco, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Lopena and family, Al and Lisel Vitug para king karelang good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Irene Niari G. Balingit, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Joyce Ann Isip, Catherine Sibal and family, Melakina Punsalan and family, Rosita Ocampo and family, Christine Alejandro and family, Belinda Timog, Marian Lugtu and family, Maria Angela L. Angeles, Aiza Rivera, Joseph Zelin and Zairo Ong and family, Feli Sangre, Francisco Sarmiento, Joanna Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Grace Palyasigi, Yuan Inigo Emmanuel, Catherine May Supan Cortez, Architect Gian Joshua Ocampo, Marites, Eric, Lely Brian Rivera and family, Melo Campo, Jessie Nina Narvaez and family, June Eileen and Emeline Samonte, Clarita Samonte, Esmelita Asuncion, Lance Kenzo Bautista, U.S. Gabriel Samonte, Gloria Carreon, Mrs. Babylin Maglaki, Isabel T. Pangilinan, Paula Royo, Richard Samuela and family, Karen Fernandez and family, Ying Bernarde and family, Gigi David and family, Bernadette Lou S. Cortez, Joseph Jerome M. Supan, Grace Ann Lagzaman and family para king karelang safe travel. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan dari Odilos M. Escoto, Lourdes T. Escoto, Reynaldo Macapagal, Winston A. Chan, Danilo Batak, Zaina Lorin Hope Matito, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Federico C. Sabado, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyorgas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Nolila Gamayo, Luciana Hoben, Cheryl Bacani, Alma D. Macali, Ferdinand de la Cruz, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Yuchico, Roderick Holgado, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Aleli de Jesus, Raquel de Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista. Nolila Gamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Rolando Rodriguez, Delano Dante and Ras Malyari and family, Rhea Anona, Dennis Paruli, Eufrosina Galang, Ernesto Quizon, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilon Escoto, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Ivy Mercado, Gigi Bailon, Irene Oseco, Lourdes Ocampo, Jason Fernando, Odette Buan, Petronila Malyari, Maria Janet Aquino, Paz Pavallo and family. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding donors para king bulan ning Pebrero: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes Owan, YMP, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press. Yabe tala king panalangin tamu ding donors 2024 Fiesta, 2025 Fiesta. Lourdes II, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltasar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo Arangeles, Carol De Jesus Labitag, One Pine Med Drug and General Merchandise, Leonila Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family. Pat Mansbridge, Celine and Carlo Kawigan, Almario Juan, Danilo and Josefina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Annelie David and family, Engineer Guillermo Arangeles, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez and family, Apung Susa Palyasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Brix and Lorna Gonzalez, Eliza M. Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Carol De Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joan de Guzman and family, Rovi Bitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 01. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan dari Renante Gomez, Agustin Maningas, Henry Rodriguez, Jacobo, Carolina, Felix and Virginia Evenco, Cirilio Cuenco, Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasensia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna, Bernarda, and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honabi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Manuel Beltran, Raimundo Capili, Francisco Rivera, Maria Rivera, Demetrio Rivera, Fernando Rivera, Claudio Rivera, Manuel Miclat, Demetrio Puno, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Zoblan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Ludi Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Gintu, Jun Trinidad, Prudencio Pineda, Pedro Flores, Pedro Liangco, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin Bulawan, Mary Blaze Sampang, Marik Renzi Taruk, Among Sison, Filimon Marina Katakutan, Bienvenido Sr. and Isabelita Castro Rivera, Nocenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Luis Aleño Sr., Encarnacion and Ernesto Villanueva, Carmelito Sakay, Danielo Cabahug, Gaudencia Balbag, Victorino Capili, Dominga Capili, Reynaldo J. Flores, Renato Sunga, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Teofilo Dumandan, Resenciana Manalang, Estrella Concepcion, Jose Pineda, Caridad Pineda, Abelardo Pineda, Erma Marcial Calma, Cornelio D. Mendoza, Benjamin Bulawan, Arturo Nakpil Katakutan, Avelino Ilagan, Ines Ilagan, Romeo Ilagan, Leovigildo Sibal, Juliana Sibal, Narciso Sibal, Jose Sibal, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Rodolfo Pamintuan, Remedios Santos, Benedicto Pamintuan, Hana Ocampo, Doroteo Tuazon, Hernando Sibal, Ernesto Go, Belen Sigua, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Abel Resido, Purita Resido, Hipolito Yamat, Ramon Yamat, Marvin Dimgak, Rogelio Raimundo Mateo Cosio Soto, Natividad Dimgak, Manuel Dimgak, Marita Soto, Ernesto Parico, Artenio Rosales, Carmelito Sakay, Gertrude Serrano, Danilo Cabahug, Purificacion Buan, Bernardino Buan, Enrique Aguilar, Alejandro and Cesaria Yalung, Belia Tiki, Leonora Nering Florencia, Benjamin Bulawan, Ibrahim Fadlaha, Lydia Cabahug, Venancio Sowan, Felicitas Sowan, Lorenzo Sowan, Serafina and Eliza Carreon, Amelia Reyes, Felipe Reyes, Angel Athalia Angeles, Gualberto Mercado, Mercedita Mercado, Cornelio Sakay, Abelardo, Maria, Francisco, Reynaldo, Emily, Pedro Rivera, Alejandro Guanlao Sr., Caridad Guanlao, Narciso Sakay, Comelio Sakay, Romeo Virginia Ocampo, Soledad Pablito Rivera Sr., Sosima Yalung, Remedios Yalong, Anacleta Capili, Ben Ben, Cesar Gelogo, Angela Gintu, Abelardo, Maria, Francesco, Reynaldo, and Enuli, Teofila Mercado, Epoleto Mercado, Eden Mercado, Lian Mercado, Jose Manalastas, Javier Gamboa, Salvador Enrique, Jesse David, Honorio Rivera Pineda, Mercedes Timoteo, Maria Daminia Gueco, Arnel and Jackie Garcia, Pedro Gueco and Francisca, Pablo D. Gueco, Seviliano Soto, Frenia Soto, Leonardo Sangalang, Fillmore Manrenido, Bernabe Senior, Amanda, Marcelino, Lovely, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniting kapat na nang aldo ning kekatamung nobenaryo, para king daratang a kapiesta na ning kekatamung Nuan a Indung Birhen, king titulung Indung Birhen ning Lourdes. Ing mabilug a Santa Iglesia pu ngeni, pagmasusyan ne ing kapiesta nang Santa Agata, metung a birhen at martir ning Santa Iglesia. King katahimikan da ring kekatamung pilubluban at king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngan ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnanagnan ning kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bustan mung akamtan mi ing kekang kapatawaran, kapamalatan da ring panigapu nang Santa Agata a menakit tula keka, kapamalatan ning kayang kalinisan at tetagan mibata king kamatayan para king mayap a balita. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King pamakilaban yu king kasalanan, anggang ngeni e yu pa kailanganan ing mibubu ing kekong daya. Akalingwan yu wari itang amanung babie sikanan a lub a yapse na ning Dios kekayu bilang anak na. Anak ku, e mu gagawan alang ulaga, nung wari't ing Ginu itutulid na ing kamalian mu, E ka paisira lub nung sasabianan na ka. Uling ing Ginu didisiplinan na la ring sablang kaluguran na, at babarugan na la ring sablang kikilalanan nang anak na. Nanu man ing kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa na ning metung a tata. Uling ding kekong kasakitan, pakilala ra ing ituturing na kong tune nang anak ning Dios. Atin waring anak a e na bitasang perusan ning keyang tata? Neng daralan tang kasakitan ketang oras a ita, wa, tutung maplas at e pibuburian. Dapot kalabas na ring mirasnan king anti kaniting kasakitan, miririnan lang kapayapan at mikakalisyun la. Inya itas yu la ring gamat yung mangalambut, at pasiknangan yu la ring tud yung mangaina. Isulung yu ing kekayung paglakad karing gasgas a matulid, ban ing bitis yung mepile, e ya mabalda, nune lakwas yang kumayap. Magparati kong makiutus mayap karing sablang tau, at magkapilit kong mibie-bie banal. Uling nung alang kabanalan, e ya akit ing Ginu. Ingatan yu king ing ninuman e ya painggulut king lugud ning Dios. Ingatan yung ing ninuman kekayu, e ya maging kalupa na ning tanaman a makalasun, a tutubu at makasakit karing sablang darasnan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Nung makananu na lang lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ring makitakut keya. Balu na nung nukarin tamu ibat, balu na alikabuk yang kekatamung ibatan. Dapot ing lugud ning Ginu karing malugud at makitakut keya, manatili angga king alang angga. Ing keyang lugud mamabut karing anak da ring anak da. Iti mapalyari karetang tutupad king keyang kasunduan at e mangalingwan karing keyang kautusan. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan na la sa ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing degulan ning kapanayan a kekayung keyaus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minuli ya king sarili nang balen, kayabe na la ring keyang alagad. Karas ning aldo ning Sabat, migmula yang tinuru king sinagoga. Mengapamulala la ring dakal a taung mekaramdam kaya. Ngarang sinabi, "Nukarin na ngan ibat yan? Nanung kabiasnan ing mipagkalub kaya? Makapagmulala ing daraptan na. E wari ya ing alwaging anak nang Maria at kapatad di Santiago, Jose, Judas at Simon? At ding kapatad nang babai, e tala wari kayabe-yabe keti?" At e la meniwala keya. Inya nganang Jesus karela, "Ing propeta parangalan de ring sablang tau, subali mu ring keyang kabalen, ding keyang kamag-anak, at ding keyang katubale." E ya mekarapat nanumang mala karin, nune mu inyang tumpak no ring gamat na karing mapilan a masakit at kinayap la. Tutu nang pigmulalan Jesus ing karelang keyalan kasalpantayanan keya. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Kumusta kayu pu? Mayap ku mu naman pu. Malyari yu pung pakipugayan, paki-greet ding kasiping yu ngeni. Nga yu karela, ulitan yu ing sasabian ku. Sister, nga mu. Sige. Ngeni nung lalaki yan, brother. Nga mu, ne? O, sige. Sister, sana gabi-gabi, ikaw ang aking katabi. E di mebie kayu. Pota pung manyalubung tamu, ne pu? Pota pung sasalubung tamu, siguradung magsadya tamu. Ale. Halimbawa, krusada, dumalo la, o mamisita la ring ding miindung Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon karing parokya, siguradung magsadya at magsadya tamu. Masaya ing pamisulu-sulu ing kapagsadyan tamu. Potang ating bisita, ing pamanyalubung masaya. Potang ating daratang a bisita, siguradung tutung mapali ing pamananggap tamu karela. Ale, ding aliwa pin pu kekatamu, neng kai pagawa la pa pung tarpaulin or posters o kaya naman pagawa lang miyayaliwang banderitas potang atin lang sasalubungan a daratang. Ding aliwa naman kekatamu, neng kai atin la pa pung pakwitis-kwitis at papakbung. Karing medyu sosyal, neng kai atin la pa pung pasabit-sabit a sampaga at manarkilala pang titigtig a banda. Anting karelang pamanyalubung, anting karelang pamananggap, pin naman mapaling pamananggap. Dapot pansinan yu pu, pansinan yu. Ing kabaligtaran na niti, tutu ya mu naman pu, e wari? Ing kabaligtaran na niti, tutu ya mu naman pu, e wari? Masakit ing e matatanggap. Masakit ing e matatanggap. Potang me-reject ka o tinggian na ka ning metung a tau, siguradung nanung panamdaman mu, manasakit ka, e wari pu? Manamdaman ka, o ita ing tutu. O te yu lawan, simpli na mu pung alimbawa, ne pu. Ita mu rugung e ka metanggap king inaplayan mung obra. Neng kai nanu nang panamdaman mu, lulungkut ka rugu. Manamdaman ka rugu. Ita pa kayang e na ka tanggapan o i-reject na ka ning metung a tau? Mas masakit ita. Mas mabayat pin naman ita. You know what, my dear friends? Rejection is very difficult to handle. Rejection is very difficult to handle. E paano kaya, ipagpalagay natin, no? E paano kaya kung ang taong kilala mo, bigla ka niyang tinake for granted, ano kaya ang mararamdaman mo? Masakit. E paano kaya kung ang isang taong wala namang kinalaman sa'yo o hindi ka naman talaga kilala, o sabihin nating hindi naman niya alam ang buong istorya o ang kwento, bigla ka na lamang imi-misjudge ng taong ito o ire-reject ng taong ito? How would you feel if you receive a different reception? Rejection is always painful. Rejection is always painful. At iti pu mismu yang malino, masalang akit tamung milalarawan king kekatamung mipasyag a ebanghelyo, kaniting kapat na nang aldo ning kekatamung nobenaryo. Rejection, you know it, you had it. We are having it. Lahat naman tayo eh, ay nakaranas na na tanggihan tayo ng iba at ipagwalang bahala. Ang itamu ngan pu, mekad denasan ta na yan, delanan ta na yan. O te yu pansinan, pansinan yu pu. Potang me-reject ka king metung a tau, pakiramdam mu, marok na kang tau. Ale? Kapag ka ni-reject ka ng isang tao, tinanggihan ka ng isang tao, ang tingin mo sa sarili mo, feeling mo, ang sama-sama mo. Potang me-reject ka king metung a tau, o e na ka tinggap, tinggian na ka ning metung a tau, balamu, e ku karapat-dapat rugu, nga mu, balamu, ala kang kwentang tau. O sabian tamung, balamu, e sapat, nga mu. Balamu, e ka karapat-dapat. Kapag ka ni-reject ka ng isang tao, etsepuera ka. Anti ka mu waring panugse kanita. Balu yu pu karing kayanakan, atin la pung aus kanyan ngening panaung kasalukuyan. Nanu? Bullying, bashing, ale? But for such a long time, my dear friends, kanita pu, alimbawang ing metung a lalaki, ing metung a lalaki, buri ne ing metung a babai, palsinta ne ning metung a baing tau ing metung a dalaga, at uling palsinta ne, kaluguran ne, pagluluan ne. Kasu ing babai, ni-reject ne ing lalaki. Nanu ing aus tamung amanu kanita? Very good, o, balu ye. Busted. Me-reject ka. Buri nang sabian, me-busted ka. E na ka buri kanita, tinggian na ka. Tinggian na ka. Ale. Kutang, what do you do? What do you do potang mebasted ka? And how do you deal with this kind of rejection? Yun bang ikaw ay tanggihan? Human the God Jesus is. Agyang ing Ginung Jesus, anting tau, mikatawang tau, e ya pu exempted ing Ginu king ausan tamung rejection. King pamamasa tamu king mipasage ebanghelyu, malino pu ing Ginung Jesus, e de tinggap ding kabalen na mismu. Ne pu? E de tinggap by his own people. Inya pin pu mas lalung masakit kaya. Mas masakit king Ginu. Ale, mas menamdaman ya. Kasi e na in-expect ning Ginu na makanita ing maging tratu da kaya ring mismung kabalen na. Ngana pin pu ning kapupusan na ning pamamasa tamu, Jesus was amazed at their lack of faith. Ngana ning ebanghelyu, Jesus was amazed at their lack of faith, ding kabalen na. Lawan yu. To be rejected by someone you do not know, it's okay. Ale. Potang me-reject ka king metung a tau, okay mu keka, lalung-lalu na nung e na ka kilala ning metung a tau. Pakialam ku, nga mu, keber ku, nga mu. But to be rejected by someone you thought know you so well, that hurts. Napakasakit, Kuya Eddie. Ale, mabayat kanita ita. Masakit kanita ita. Malapit ka kaya, kilala na ka, kaybat i-reject na ka, tanggian na ka, e na ka tanggapan, manasakit ka. Ing Ginung Jesus, tinggian de ring kayang kabalen mismu king ebanghelyu. Bakit? E de pu kasi buring paniwalan na iya anak ne ning Dios. O ita mu. E dya mu pu kabud-abud pigtsismisan ing Ginung Jesus. E dya mu pu kabud minarites ing Ginung Jesus ding kabalen na mismu. Piglibak de pa. Pinyira de pa. Aliwa wari ing anak nang Maria yan. Aliwa wari ing anak nang Jose a metung a alwagi yan. E wari ring kapatad nang babai, ding kayang kapatad, kayabe-yabe ta la keti. Ngarang makanyan kaya, ding kabalen na mismu. Paganaka pu, paganaka, if other people try to put you down or bring you down, it only means that you are above them. If some people try to bring you down, it only means that you are above them. Ngana pung San Marcos king Ebanghelyo, e ya dinapat nanumang mala karin i Jesus, karing kabalen na. E ya dinapat nanumang mala, nanumang milagro i Jesus karin, ngana, meko ya. At tutu nang pigmulalan ning Ginung Jesus ing keyalan dang kasalpantayanan kaya, ing e da pamaniwala kaya ring kabalen na mismu. O ba't gewa na ning Ginung ita? Bakit? Ot pigmulalan na? Kasi pu, e de tanggap. Kasi pu, e de tinggap. Paganaka pu, ne pu, payabut na ning mipasage ebanghelyo kekatamu, face to face with rejection, adwa la pung bage ring papalad na ning Apung Ginu ngeni kekatamu. Kaniting nobenaryo tamu. Face to face with rejection, adwa ya papalad a bage ing Apung Ginu kekatamu. Number one, nung tatanggian da ka, e da ka tatanggapan, re-reject da ka, go away. O ita mu, as simple as that. Go away. E me pamilit ing sarili mu king metung a taung e makiburi keka o e maniwala keka. Buri nang sabian, e me panyiksik ing sarili mu. Why? Because you will just be frustrated, kapatad. Huwag mong ipaliwanag ang sarili mo sa iba. Ulitin ko po, huwag mong ipaliwanag ang side mo o ang sarili mo sa iba. Dahil mahirap maging tama sa mata ng mga taong ang kanilang purong nakikita ay ang mali sa iba. Ale. Mahirap maging tama sa mata ng mga taong puro mali ang nakikita nila sa iba. At hindi ka magiging mabuting tao sa taong ayaw sa'yo. Kailanman hindi ka magiging mabuting tao kapag ka hindi ka gusto ng isang tao. So go away. Mako ka. E me panyiksik ing sarili mu. E me pamilit ing sarili mu. Andaman ku la mu pu, reting amanung abasa ku king social media. Andaman ku la, putputan ku la reting amanu, at idake ku ngeni kekayu. Ngara pu reting amanung abasa ku, "Do not invest yourself in the wrong people." Do not invest yourself in the wrong people. Surround yourself with positive people, with good people who will support you when it rains, not just when it shines. So, mumunang gawan, ngana ning Ginu, mako ka. E me pamilit ing sarili mu karing aliwa. Nung ila e da ka buri, ing Dios yang kekang kakampi. Ing Apung Ginu yang kekang kakampi. Kadua, keep doing what you are doing. Isundu mu nung nanu ing gagawan mu. Nanu ne pu ing mumuna? Go away. Kadua, keep doing what you are doing. You know what, my dear friends? The painful feeling of rejection is just a feeling. Damdamin lang yan, pero may mas higit dyan. Ano ang mas higit dyan? Yung tinatawag nating commitment, ne po? Itang babie me ing sarili mu, tatalaga me ing bie mu, babie mu ing oras mu, ing panaun mu, commitment, pagtatalaga. Balu yu pu, makabilib ya ing Ginung Jesus king ebanghelyu, e. Ing masanting king Ginu, e no pu pekiabaran ding kabalen na. Ing masanting a depatan na ning Ginu king pamamasa tamu, e no petasan, e no petulan ding kabalen na. Buri nang sabian, e ya pepayapektu karela. Kutang, how did Jesus handle his own rejection from his townmates in Nazareth? Well, he took it humbly. He never raised his voice, and he never got angry with anyone there. Wa pin naman pu. Obat pin naman patulan mu la ring taung mangulyut keka o maglati keka, nung ika dinagul na ka. Obat pin naman patasan mu la, pakiabaran mu la ding taung pipigil keka, nung ika susulung ka o sinulung na ka. Obat pin naman patasan mu la, patulan mu la ring taung mangutsa o magsisti keka, nung ila ala no man talagang asasaup keka, paburen mu la. Keep doing what you are doing. Makalungkut mu pu, ne pu. Sad to say, sad to say, atin pung makanyan a klasing tau. Agyang nukarin ka munta, e mu aiwasan den. Atin talagang makanyan a klasing tau, itang masaya la, pota rugung magkakasakit la bili ding aliwa. Pero lulungkut no man, pota rugung nanawa la bili ding aliwa. Bakit? Kasi buri da ila mung masaya. Kasi buri da ila mu ing makatas, ila mu ring nanawa. How sad naman their life. Mahirap ang ma-reject. Tutu ita. Masakit ang tanggihan at ibale wala ka nang iba. Ita mu pung maniwala. Ita mu pung sasalpantaya king Apung Ginu. Kutnan da na ku mu pu. Kutnan taya ing sarili tamu ngeni. Kayabe ku, ita mu ngan pu. Mangutang na ku mu, kutnan taya ing sarili tamu. Pila na ku kayang beses manyawad king Apung Ginu? Pila na ku kayang beses lalapit kaya at ing panalangin ku, ing pangadi ku, yang ya rugu? Ngening kutang mu, Pilan na kayang beses mu naman na reting pangadi mu, balamu ing Apung Ginu re-reject na la? Sige nga. Ita pang balamu rugu, malambat mu no rugung aduan kaya, Ginu, o reni pu ring aduan ku, mapanyimba na ka man, mangadi na ka man, magnobena na ka man, pasiklod-siklod ka pa potang mangadi ka. Pero balamu ing pakibat na keka ning Apung Ginu, nganga. Balamu itang ala. Anti ya mu waring maklak, anti ya mu waring bulag. Pero apansinan yu, apansinan yu pu, obat agyang makanyan ing dadalanan tamu, o feeling tamu, o panamdaman tamu, agyang neng kai balamu maklak ya ing Apung Ginu, bulag ya ing Apung Ginu, karing dadalanan tamu, karing pangadyan tamu, karing lalapit tamu kaya. Pero obat mangadi ta pa rin kaya? Pero obat sisimba ta pa rin, sasamba ta pa rin kaya? Obat mamaus ta pa rin kaya? The reason, ing pakibat, metung ya mung amanu. Nanu? Kasi kaluguran me ing Apung Ginu. We call it love because you love God. Kaluguran me ing Apung Ginu. Inya king kasumangid da ring balamu, feeling mu, mare-reject ka karing pangadi mu. Feeling mu, balamu e no pakiramdaman, e no akakit, e na akakit ing sitwasyun mu. It is not because God does not like you. No. It is not because God hates you. No. It is because God's love is so mysterious. And there is a reason to it all. Inya kaniti pung Santa Misa, ne pu, kaniti pung pamagnobena ta, aduan tamu ing kasaupan na ning kekatamung Nuan a Indung Virgen Maria. Through our Blessed Mother's prayers and intercession, sana pagkalubanan na katamu ning Apung Ginu king saup da ring panalangin at pamamilatan nang Mariang kekatamung Indu, na sana ing Dios lakwas tamu sanang midinan malalam at matibe kasalpantayanan at lugud kaya. And not only that, sana king pamamilatan na ning Nuan a Indung Virgen Maria, ne pu, sana king saup nang Mariang kekatamung Indu, tanggapan ta la sana pu ring aliwang tau, ring sabla, anting kapatad tamu at e na aliwa kekatamu. Yes, rejection, painful it is. But it is little compared to the greatness you can embrace. And that is God and love. Amen? Amen? Talakad ko ngan pu. Kapatad, aduan tamu ngeni king Ibpa, kapamilatan nang Kristong kekatamung Ginu, ing talapangabus aliwa mu ing sarili tamung kayaduanan, nune ing pamangailangan da ring sablang tau. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manalangin. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Ulitan ye pu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing sablang Kristiano at para karing painggulut at misasakwil king Ginu tang Jesucristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing mumugit king gobyerno, magtiaga la sa at mibata king daralanan dang kasakitan at kapagsubukan, barang akamtan at dasan ing masanting a panaun at kaunlaran ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing kapatad tang ala na ngeni keti, at para karing sasalpantayang memuna keti king yatu, akamtan da sana ing kapayapan a sidya nang Jesus karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para kekatamu at ding sablang ating kayaduanan, mitmung kapanaligan, malunus ya sa ing Dios at agad nang ipagkalub ing sabla tang pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Euprisina Yumul and family, Fidel and Len Pineda and family, Jinky Quiros, Sam Quiros, Ella Quiros, Florentino Mercado and family, Leto Rivera and family. Makanyan mu naman ing special intention da ri Shane Quiros, Sam Quiros, Ella Quiros. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi at pakibatan mu ing kayaduanan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain a daralan mi king kapigaganakan karing banal mung martir. Papanatilian mu ke sanang masikanan king kekeng kasalpantayanan at king pamipatutu mi keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i Santa Agata, tikyan na ing alimbawa nang Kristo, at dinau na ing kayang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kenan mi anting dau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang pupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Samantalang pagmasusyan mi ing kapigaganakan king kayang kamatayan at pamanyubling mebie, daraun mi keka, Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, i Elmer ing kekaming Rektor at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Dakayanan mu sana king sala ning lupa mu. Pagkaluban mu ke ngan, panigapu mi, kambe ning nuan a Indung Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimo ing anak nang inambun ning kekatamung mayap at malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Nyo ing kekatamung malugud a Ginu Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot egkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Gustu yu pung pasalamatan taya ing kekatamung migmisa ngeni. Iya pu ing kasalukuyang ekonom na ning Archdiocese of San Fernando. Alang aliwa pu, palakpakan taya i Reverend Father Norman Arce. Among, king lagyu na pu ning kekaming Rector, Rectoral at Finance Council, kambe da pu ding debotos nang Apung Lourdes, pasalamat kami pu king pamakiagum yu at pamagmisa king kapat nang aldo ning nobenaryo ning Birhen de Lourdes. At bukas pu ing kekatamung magmisa, kasalukuyan ya pung parochial vicar king Holy Rosary Parish king Angeles City, alang aliwa pu i Reverend Father John Paul Morales. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, karing kekang banal a martir, pepakit mu kekami ing ligaya ning kekang krus. Kapamilatan niting sakripisyu, pasiknangan mu ing kapagnasan ming tuking tapat kang Kristo at magobra king iglesia mu para king kaligtasan da ring sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu ngeni para king panalangin ning Yubileo. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak Jesucristo a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal a talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan at ing meto sikluban king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung bayung yatu. Potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Yubileo, gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya't kapurian, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Manalangin tamu. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Nuan a Indung Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.